Cześć, dzisiaj jesteśmy w elektrociepłowni i zgubiłam swoje ulubione rękawiczki. Chyba czujki gdzieś tu były, ale w sumie nie jestem pewna. Hello! Więc mamy tu przykłady filmografii. Jakiś składzik. No różne rzeczy ogólnie. Tu jest bałagan. Wszędzie jest bałagan, ale tu jest szczególnie. Ciężko bez tych rękawiczek będzie dzisiaj. O, no i goła baba musi być. Bizon i różne rzeczy. Tu ogólnie jeszcze niedawno było dużo wyposażenia. Gdzieś sobie poznikało. Tu jeszcze nagrałam tu intro, ale chłopaki weszli. Zaczęło być dziwnie. Znowu gadałam do siebie. Ile węgla jeszcze zostało? Tutaj ktoś to podobno kupił. Ale czy będzie działał, nie wiadomo. Tu jest ciekawy przekaz. Takie neonowe postacie. No i tutaj jakiś składzik z prysznicem. Z umywalką. Znaczy prysznica już nie ma. Co to było? Jodyna. Nalewka miętowa. Stawka z czajnika. Tu był ten prysznic. Auto jedzie. Oby nie ochrona.